Neu di yaumil qiyamah singoh geuhôi. Neupeugah lé Allah, "Hai malaikat, kapeusapat siat ubena peumimpin nyang na lam donya nyang kreueh-kreueh utak, hôi mandum." Gubernur, presiden itu dipanggil semua. Ikheun lé malaikat, "Ubena keuchik, bék pura-pura hana deuh keunoe ju." Jak sidroe-droe keuchik meutepat. Geutanyong lé malaikat, "Kah jameun na pernah jeuet keuchik lam donya?" "Na jameun." "Padum boh periode?" "Hai jameun saboh periode, rencana dua pih hai piléh lé ku." "Na pernah terjadi money politik lam masyarakat?" "Na uroe nyan." "Peue jih han katham?" "Engkeu na kupeugah bak Teungku Imum pih uroe nyan." Memang meunan cara jaweueb, Teungku. Hinoe raya su tanyoe, idéh eunteuk, preh. "Na kupeugah bak Teungku Imum uroe nyan, peugah Teungku Imum han geutijeuet cit." "Pakon?" "Hana kuteupeue cit lôn." "Hôi Teungku Imum keunoe!" Jak bak keuchik. "Teungku Imum kiban neujak ka geuhôi, kiban cara lé?" Kheun lé Teungku Imum, "Keupeue kapeugah kèe?" Bagaimana mungkin kèe kuat tanggong sidroe, yang namanya pemimpin kan, kon lôn sidroe, dari keagamaan kon droeneuh. Kan ka beutôi, ka idéh meucét-cét, hinoe pih meucét-cét. Oh, pokok jih Teungku Imum neujak, kèe han kuteupeue jaweueb sidroe. Yo, ku teuku geubli-bli meunan lé keuteumanyong. Han tak kujeuet jaweueb. Kheun lé Teungku Imum, "Ireuen lam donya camat neutijeuet deuet. Kon jih laén." Kiban cara, neujak hai, nyang wujud peutanyong lé sidroe. Rupanya geudeuek lé malaikat. Beutajam! Empat Teungku Imum lôn malaikat, empat. "Droeneuh na pernah jeuet keu imum?" "Na malaikat jameun tiga gobnyan, gobnyan keuchik lôn imum." "Na terjadi money politik lam gampông? Na terjadi mesum segala macam hana beutôi kacok huköm, nyoe dalam kepemimpinan awak kah?" "Nyo." "Pakon cit kah roh watèe ka eu na ureueng ibagi-bagi péng, ka teupeue nyan mungkar? Kalian tahu itu kemaksiatan yang mengundang kemarahan Allah. Pakon han yo keuh? Pakon han kajeuet tham?" "Sebenarnya lôn neuk tham na, tapi keu kèe pih na ijôp yo." Ya, baru tateupeue. Rupanya na roh uet. Ya, inoe tanyoe meubalot-balot kan, hana tateupeue tanyoe. Peue na roh gobnyan, peue hana ilèe nyoe. Hana tateupeue. Nyang keunan baru teupeue. Kheun lé Teungku Imum, "Hai kon lôn mantong. Peurangkat-peurangkat laén na icok beu pat. Hôi mandum keunoe." Kheun lé peurangkat ka keumah. Keupeue ya peuruh-peuruh tanyoe ilèe. Nyoe tameulakèe bubèk, tapeugah nyoe bèk, teuka ilhab droeneuh ka hana nyoe keu siat. Ka ilhab broh lom. Meunyoe emang na bèk lé, maksud lôn, lôn peugah meunan. Singoh mandum han lé, han lé. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Setiap kalian pemimpin, nantinya akan diminta pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah. Nyan ingat. Maka jih bèk neupeunyoe-nyoe kon. "Oi, lôn han ék kububuet, Teungku." Geusé. Geusé, Teungku. Beulagèe masa darurat laju, bèk meuharab that keu jabatan tanyoe. Kira-kira han ék taselesaikan secara hukum agama, singkir, minah ju keudéh. Karena hana nyang terlepas singoh di hadapan Allah. Saboh-saboh mandum geutanyoe. Masa tanyoe duek, Teungku. Ha? Péng gampông padum itamong, padum iteubiet, padum takelola péng gampông, tapakai untuk manfaat pribadi, pengelolaan péng, nyan mandum kan geutanyoe. Nyan terjadi, yaitu péng-péng koperasi, itu semuanya akan diungkit geutanyoe mandum. Uroe nyoe geutanyoe mantong geubri umu lé Allah, punya kesempatan. Pernah melakukan kesalahan, kembalilah di jalan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syiek nyang meutuah nyang berbahagia, tanyoe hana harok teuh, enteuk bèk meukumat tanyoe di hadapan Allah, maka mantong udép nyoe taselesaikan. Mantong na kesempatan. Makanya ya, makanya sekali lagi saya himbau, droeneuh pejabat pemimpin, ya, watèe lôn himbau lagèe nyoe, bèk degé. Nyoe teuh kana ureueng peugah beungèh. Peue Teungku nyan gadôh geujak kheun keu gob? Ka jeuet cit bèk keu gob, keu soe kukheun? Meunyoe keu lôn ka sering ikheun lé gob, hana payah kukheun lôn. Ya kan? Jinoe watèe na ureueng peugah, seharusnya kalian berterima kasih, na soe tegur, na soe peuingat. Karena mubloh aki teungoh lam nuraka bèk teulah dudoe. Maka tanyoe asai na ipeuingat lé gob, deungoe Teungku. Bèk na sifeuet geutanyoe, na ureueng tuha geusok ilu puntông lam gampông. Eh? Na aneuk miet iwoe dayah. "Assalamualaikum, Pak Nek." "Alaikumsalam." "Pak Nek, i kamoe beuet i dayah geupeugah lé gurèe, meunyoe deuh aurat hareuem huköm jih, Pak Nek. Nyan eunteuk geutot ngon nuraka." "Oke, Pak Nek." "Wa uroe i dayah ka kèk ceuramah kèe." Nyan nek, nek bukuem. Hai, barosa bang geuseuôt kupiah, barosa bang geuseuôt jakrong, ha tuha that lôn ngon kah, nyang model nyan sampai maté bangai. Ilôn lôn peugah nyoe maksud perjalanan, pengalaman ya. Kejadian daerah Aceh Jaya di. Kebetulan kamoe watée nyan beurangkat dakwah keudeh u Aceh Jaya, Teunoe, oh, Lamno, Lamno. Jadi ban trok keudeh teulat kamoe. Ha, teulat. Ban trok lôn, rupanya imum hana geuteupeue kamoe ka trok, geulanjut laju geuseumayang Isya. Allahu Akbar. Kon ka meukarat, ka geuteukeubi. Ilôn lôn treun ju moto, lôn peugah bak supir, "Oh, lé, neuparkir ju, ka geumulai, bèk tinggai tanyoe rakaat teuh." Lôn tueng ju ie uduk, bak kulah na kulah. Rupanya teungoh lôn tueng uduk, troh sidroe aneuk muda. Troh aneuk muda i sampéng lôn ju jih tueng uduk. Aneuk muda nyan ingat teuh lôn. "Teungku, Teungku teulat?" "Nyoe, ya." "Teulat, Teungku?" "Hai nyoe ka lheueh kujaweueb tanyoe." "Ka maksud jih Teungku pakon teulat?" "Nyoe Teungku bèk teulat, kah jeuet. Maka saban cit." Dong jih seumayang, teuingat nyoe that tapeureumeun catok nyoe, can han teumanyong seumayang keu nyoe. Teungoh tui-tui seumayang nyoe, iji mata teuh lôn sabé. Ha, lôn peureumeun. Iji tui seumayang siteungoh imanoe, Teungku. Ah, cakap ju. Teuingat geupeue hana imanoe seupôt tiga meunyoe. Ka keuh Teungku. Troh dalam masjid. Iji, misalnya meunoe, nyang meunoe. Keudeh, umpamanya keudeh barat kan. Kan kana saf puntong, saf puntong nyoe. Neh. Ie aneuk muda nyoe, ui tamong. Ilôn lôn dong rot uneun. Karena dalam Islam, sunat peupeunoh saf blah uneun. Meunyoe tanyoe teulat, ureueng ka geumulai, nyan tapeupeunoh saf uneun, sunnah. Bèk ui, uneun ilèe peupeunoh. Ilôn lôn dong blah noe. Ijeungeuk lé aneuk muda nyan. "Teungku, hanjeuet dong rot kèe." "Kon. Hai sunnah peupeunoh rot uneun." "Kon. Droen na sentimen lôn?" "Hana, hai catok brok, hana. Kadang juga blah nan." "Ikheun meunoe Teungku, lôn jak lé." "Peue na lé kah? Pajan jeuet neudong inoe?" "Hai sunat peupeunoh blah deh. Watèe ideh ka peunoh, barô tapeupeunoh blah noe." "Peugah lah." "Peue tapeugah na geutanyoe." Boh jih teuh lôn dong phôn, sabab awai lôn tamong meunoe lam masjid. Ya, dong jih blah nan. Iyue dong lôn sampéng jih na. Ka, teungoh meudawa-meudawa nyan. Hana lheueh lom. Teungku imum geurukuk laju. Allahu Akbar. Nyang ka hana meumpui deh. Nyoe gohlom teupeu pih. Gadôh mat meudawa-meudawa. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Lôn kheun lôn hai aneuk muda. Gara-gara meuteumé ngon kah, rakaat ka gadôh saboh kèe. Nyoe brat that kupakoe kah, keuleubuk dua boh rakaat gadôh. Kon Teungku bèk meudaleh keu lôn. Sabab tanyoe sigoe tatamong tanyoe lam meuseujid, alian droeneuh ngieng teuh lôn, lôn kuieng teuh droeneuh. Kiban meudaleh keu lôn. Lam até, ya Allah, pane peunyakét kèe meulayeue nyoe. Ha? Keudua-dua ka geubangkét. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Lôn kheun lôn aneuk muda nyoe. Hai. Ka patéh lôn ka teukeubi ju. Enteuk rakaat keudua. Can gadôh lôn saboh teuk. Teukeubi ju. Isiap-siap deh jih. Lôn peugah ilôn kan? Keu jih meunan gai ka lé. Kon Teungku siap-siap. Hai nyoe kon maén bola kupeugah kon. Maka aneh sigoe-goe meuteumé ureueng meunan nyoe. Ikheun malum nyoe, Teungku bèk toe-toe that, bèk toe-toe that. Keudeh lom, keudeh lom. Icon cang-cang. Rupa jih watèe teukeubi siteungoh ngon isu keurati. Allahu Akbar. Lôn teuingat lôn kan, meunyoe hana lôn geusé nyoe ka keunong geupiah droe ku. Ibaca ju doa iftitah lagèe ureueng ilét lé bui. Allahu akbar kabir walhamdulillah katsiran subhanallah bukratan wa asila wa jalla wa jalla wal ardi wa muslim wa ma. Ilôn ku teutôp, hai hai putra soleh. Teungku bèk lé neupeugah soe teungoh ku sumbayang, ike bèk lé neupeugah soe teungoh ku sumbayang. Teuingat kèe nyoe ka meuramah ék teuga meunyoe. Itakat jih gah juga. Ka keuh ilôn teuingat ku, ka keuh ka takat ju ka kibai limé droe ku. Ilôn sumbayang ju. Lagèe nyan isaleuem imum, iji saleuem ju. Ilôn lôn bangkét ilèe kan? Lôn bangkét ilèe. Sumbayang saboh rakaat teuk, karena bunoe kon lé masbuk ka tinggai saboh. Cok saboh teuk, sumbayang ju ka seuleusai kan? Seuleusai sumbayang, seuleusai meuratéb. Ineuk beudôh aneuk muda nyan, lôn mat bak jaroe, ka duek ilèe. Peue Teungku lom? Ka keuneuk tanyong-tanyong kah padum boh rakaat ka sumbayang. Kon bèk tanyong-tanyong rakaat lôn Teungku, bak ilôn hana kutanyong rakaat droeneuh. Kon hai catok brok hai, gok-gok kutanyong, padum boh rakaat ka sumbayang. Lôn Teungku bunoe kan hana lé kuitong rakaat. Sabab lôn bunoe kuikot imum, kiban nyang ipeubuet lé imum ka lheueh kuikot. Sigoe-goe keuneuk ipeunyoe lam ulée tanyoe nyoe. Kon bék ilée, ikah sigoe ngon lôn meunoe ka seumayang. Imum ka lheueh saboh rakaat. Arti jih, tanyoe nyoe taikot imum lhée rakaat teuk. Berarti insya peuet. Meunyoe imum ka geusaleuem, wajéb ateueh geutanyoe masbuk untuk beudôh cok saboh rakaat teuk lôn peugah. Meunan, kon tasaleuem sigoe ngon imum, nyan bateue. Han sah tanyoe seumayang nyan. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Teungku, masalah sah ngon hana sah ka urusan droeneuh. Sabab lôn seumayang kon neuyue lé droeneuh, geuyue lé Tuhan. Boh jinoe kutanyong bak droeneuh, Teungku. Tanyoe taseumayang taikot imum, soe taikot? Imum kan? Nyang taseutôt soe? Imum. Nyang ka kupeukuat seutôt droeneuh teuma. Droeneuh masalah neucok saboh rakaat nyan urusan droeneuh. Ilôn pokok jih kuikot imum. Imum irukuk, ilôn kurukuk meunoe. Tiga. Alian imum isujud, ilôn pih kusujud. Imum iduek antara dua sujud, ilôn na kuduek. Imum itahiyat, ilôn pih kuduek tahiyat. Alian keutika imum isaleuem, ikei pih kusangak, maka kusaleuem tiyueb. Tingat nyoe ka keuneuk nyoe, nyoe peue taba ata carông tanyoe itamong keu bangai jih. Reuncana taneuk peucarông jih. Lôn kheun lôn meunoe meutamé lé tameudawa kan. Dalam Islam hana seumayang Isya lhée rakaat, Islam teutap peuet rakaat Isya. Droe keuh tanyoe lhée seumayang laén beuna peuet. Pakon? Han seb saboh rakaat, han seb saboh rakaat. Ikheun lé aneuk muda nyoe, "Hai Teungku, ikei saboh rakaat tok han seb kan?" Dub nan mupép-pép nyan keu kée, neujak lé bak keudè jih. Bak keudè jih saboh rakaat teuh seumayang. Keudeh nyan pép-pép. Dap teupat nyan. Meukeusud lôn peureulée peugah, tanyoe meunyoe ka bangai bék meuculok cok Teungku, enam dah ka jeuet. Até peugah gob deungoe, karena setiap yang disampaikan itu karena sayang. Allah sayang keu tanyoe. Neu melalui perantaraan, melalui manusia, ka tegur siat sayang geuh nyan bék lam desya. Ijak manusia jak peuingat, deungoe. Tanyoe walaupun aneuk miet, keudeh aneuk manyak iwoe i dayah. Ummi, neupakai jilbab beugét. Sabab jilbab nyoe kan teuoh droeneuh kan. Hinoe tutôp Teungku. Ulée jilbab keunoe that. Nyang hinoe tutôp, nyoe teuhah. Aléh keu soe hom tapeuseumbahkan nyan. Dosa, Umi, dosa nyoe geutot lé Allah, singoh geutot mi, nyoe geundram ngon apui singoh nyoe. Nyan meunyoe neupakai jilbab, neupakai beugét, pakaian beugét. Inilah tuntunan daripada agama. Neu-eu mi, sebelum Rasulullah itu diangkat menjadi rasul, ha, kiban peradaban manusia pada masa nyan, kehidupan dengan jahiliyah. Jahiliyah, Teungku, ureueng inong hana yum. Hana yum. Soe nyang berkuasa, nyang rayeuk su, nyang keu gobnyan duek kulée jih. Bahaya. Neuangkat peradaban nyoe oleh Nabi geutanyoe nyang mulia. Ureueng inong neuangkat derajat, maka uroe nyoe droeneuh cinta keu Nabi, tolonglah perbaiki cara berpakaian. Mandum teuh mi. Droeneuh siôn mantong ôk nyang deuh mi nyan ingat tapi ya. Siôn deuh ôk neuh keupada nyang kon mahram, seumudeb ban saboh keuluwarga neuh han geutueng ibadat. Kon buet mudah ya. Maka jih neutôp aurat beugét. Peue atra nyang taneuk peugét keu suami tercinta. Ingat, tetap kalimat kita, hana saboh peukara pih nyang luput dalam pandangan Allah, tidak. Semuanya akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka, nyang pertama nyang peureulée taingat mi, dari peue nyang tapajoh uroe nyoe, peue nyang tapajoh. Kan bunoe tameuceukat keupada makanan haram kan? Makanan haram nyang taceukat. Ban keunong lidah, itamong lam pruet, jeuet keu darah gapah. Apa yang terjadi? Kata Nabi, lebih condong kepada pengaruh hati. Neuingat mi, ayah, pengaruh hati. Hati nyoe kobra meupengaruh ngon makanan nyang hareuem. Karena kotoran yang diharamkan Allah itu membawa pengaruh bagi hati. Maka kata Rasulullah, hati itu terbagi kepada tiga kelompok, tiga golongan. Ingat, lhée boh macam hati nyan ingat. Yang pertama, hati yang qalbun salim. Kiban Teungku hati yang qalbun salim? Hati qalbun salim, hati yang mantong gét, hati yang mantong jroh. Malam neudeungoe suara azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tanyoe teungoh takeurija, teungoh takeurija, deuh tadeungoe suara azan, maka tatiek keurija. Rayeuk that panggilan Allah. Teungoh barang keupeue teungoh tapéh kayée tapeugét rumoh. Peue saja keugiatan ureueng inong teungoh lam blang piôh, ipat seuruan panggilan Allah. Nyan até geutanyoe ditangkap dengan panggilan suara azan. Kenapa? Karena até mantong göt, até mantong jroh. Karena mi, neuingat, suara azan, nyoe sabe lôn tuan ulang-ulang. Memang nyang azan di meunasah, di masjid, Teungku Hasan, Teungku Maen, Teungku Li, Teungku Yakub. Tetapi hakikatnya azan itu adalah seruan yang diserukan Allah kepada hambanya. Nyan seruan Allah, Allah geuhôi geutanyoe dalam azan. Makanya mi bèk sampai han meuteumé jaweueb suara azan. Ureueng syiek lôn, ketika azan dikumandangkan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tajaweueb, Allahu Akbar, Maha Besar Engkau, ya Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Nyan tan nyang geutueng doa mi. Asyhadu an la ilaha illallah, nyan tan nyang geutueng doa. Ijabah. Peue saja nyang geutanyoe inginkan inan meulakée. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Marhaban bi habibi ya qurrata aini. Sampoe. Han buta mata sampai maté. Dek na hikmah tajaweueb azan. Hayya 'alas shalah. Allah menyerukan, "Hai hamba Lôn, tapiôh siat. Tapiôh siat, taingat keu Lôn. Lôn nyang peujeuet gata, Lôn nyang peudeb gata, Lôn nyang peulahé gata, Lôn nyang bi nikmat keu gata. Taingat, tasumbayang kon keu Lôn keudroe teuh deungon taibadat, deungon tasalat." Maka geutanyoe akan na keulancaran transfer darah dalam tuboh teuh, sehingga mengurangi daripada penyebab-penyebab penyakit dalam tuboh geutanyoe. Han keunong peunyakét, han mudah mi, karena selalu tergerak tuboh pada ibadah salat. Geuhôi lé Allah, geuibadat, geuingat keu Tuhan siat. Hayya 'alal falah. Marilah, wahai hamba-Ku, kalian memperoleh kemenangan. Geuseru lé Allah. Jak keunoe meutuwah, lheueh taibadat Lôn bi stempel keumeunangan keu gata untuk tawoe u nanggroe akhirat. Han tatueng. Maka ureueng syiek lôn, geutanyoe-geutanyoe nyoe tajaga. Han tateumé seuôt suara azan, dikhawatirkan oleh alim ulama, takot dikala sakaratul maut mi meutuwah han tateumé ucap dua kalimah syahadah, na'uzubillah. Nyoe geukhawatirkan. Maka jih azan neujaweueb. Ya, geutanyoe-geutanyoe mi nyang ka gét até, nyang terpanggil hati kepada panggilan-panggilan ibadat, pengumuman-pengumuman beuet, terpanggil, nyan dijaga. Hati nyang mantong item terpanggil kepada tempat kebaikan, mendengar nasihat-nasihat yang disampaikan gurée, nyan até ka gét, maka neujaga. Neupeugah lé Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, apabila hana tem jaga hati nyoe, dikhawatirkan hati ini nantinya dia akan condong kepada yang kedua, pe qalbul marid. Meunyoe teungoh gét han tajaga, jih akan iweh kepada qalbul marid. Apa itu? Hati sakét. Hati sakét. Hati meunyoe ka sakét mi, nyan ka susah. Contoh hati sakét meunoe mi meutuwah. Lakoe geutanyoe geujak keureuja kan? Geuwoe mugreb. Geuduek-duek keudroe. Nyoe geuduek-duek pengumuman beuet i meulasah. Pura-pura hana deuh geudeungoe. Ureueng agam teuh geuwoe meunyoe ka geutumpang ulée nyan bèk lé neupeugah haba neupatéh lôn. Kheun lé ma aneuk miet, "Ayah, nan deungoe tanyoe pengumuman." "Peue ilée gabu that kah?" "Ka." "Ka hana peue?" "Ka, Yah, lôn tuju lôn peuingat tanyoe na geuumum i meunasah, na beuet." "Ka pike kah keu klo?" "Hai kon klo, tapi teukeu sang-sang keu klo meunan." "Hai maksud jih na beuet." "Bèk gadoh ka peugah beuet nyoe beuet jih. Peue beuet? Ikei na ka teupeue kuwoe keureuja meunoe meuseuribèe neujok péng lé toke." Urusan jih peue lé. Masalah-masalah péng gobnyan hana gaji, keupeue beuet geujak boh beungéh gobnyan. Ha? Nyan até ka teupèh nyoe. Até nyoe ka masalah. Karena geupeukait sesuatu dengan perkara akhirat. Ngon donya geupeusadeue, nyan masalah. Ka, saboh teuk mé, contoh. Itanyoe kana pengumuman beuet biasa i meulasah na. Pengumuman beuet. Iji kana model. Nyang keu mupaloe that masyarakat geutanyoe di Aceh kan, mupaloe. Pengumuman itanda tu. Cukup mupaloe ureueng nyan. Logat pengumuman nyan troh keunan ibaca lé masyarakat. Meuseu tajam bacut umpamanya, "Pengumuman!" Nyan na tabeuet, beuet nyan. Enteuk na lambat bacut tu, "Pengumuman," nyan biasa BLT ka cair nyan. Itanda troh bak pengumuman, maka cukôp teuboh ureueng. Na saboh teuk pengumuman, pengumuman na saboh teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan hana payah tapeugah, tangan tajeuet peugah nyan. Dai teupeue lé ureueng pengumuman peue. Nyang mupaloe peue droeneuh? Bunoe ka mulod nyoe. That jai tapajoh makanan nyoe. Kôb jai peue-peue. Nyoe keuseumpatan pajoh makanan nyoe. Sie leumo na. Udeueng na. Sie manok na. Nyan mandum culok nyoe. Peue-peue nyang meuteumé culok mandum nyoe teungoh na. Tapeuduek sie manok ngon udeueng, sie hanjeuet meurumpok dua, iban patéh lôn. Udeueng ngon sie manok hanjeuet meurumpok nyoe. Nyan lam pruet impake. Impake. Ikireuh-kireuh lé manok, ikireuh-kireuh lé manok. Beungéh udeueng, igulong lé udeueng. Ha. Itanyoe lam jeuet keu manusia, peue haba nyoe? Oh, ma keunoe hana paih lé nyang utang. Pajoh keureupuk muling lom, itampa lé keureupuk muling, pam, ipeuduek gom mandua. Itanyoe keunoe kon kiban cara nyoe. Ya dumpu ka meuculok keunoe. Ya? Rupanya teungoh mugreb, lheueh seumayang mugreb peugah pengumuman meunasah. Itanyoe pi meukarat tajak WC, plueng deuk, nyang meunoe plueng. Hinoe pintoe WC, pintoe WC. Ban meuculok gaki siblah lam WC. I meulasah, pengumuman, meuteumé deungoe lé lom. Beuet, beuet, jadeh tamong lam WC. Alasan cirit. Tapi ban tatamong siblah gaki lam WC, pengumuman. Ya, karab, karab. Padahai ék ka lam punggong nyoe, beu teuk. Nyang meuteumé undangan breuh 5 kilo, nyang breuh, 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 breuh. Hana jadeh tamong lam WC. Maka cukôp paloe. Maka lôn peugah mi, nyoe tipe-tipe model meunan, tipe model meunan, nyan até ka teupèh. Até ka teupèh nyoe. Bagaimanapun tasetel ureueng nyan memang keumpeuen saja-saja. Kan pernah saya sampaikan kan, pernah saya sampaikan. Daerah Peusangan ku, tapi hana lôn peugah gampông. Pernah diundang lôn, pernah diundang tiga. Bak saboh gampông yue undangan imum taraweh. Dan imum taraweh. Lheueh sembayang taraweh, geukheun lé teungku imum meunoe, "Gurèe tausiah biôk." Lôn peugah bèk lé 23 rakaat, tanyoe ka lôn tran ka habéh su lôn. 5 minèt dong gurèe ceuramah, biôk dong. Ka keujeuet lah, lôn cok mic. Watèe lôn dong meunoe kan, ureueng agam idéh limong droe, idéh tujoh, peureuté nyang ka keuneuk maté di tinggai. Nyang ka keunong-keunong peunyakét kan? Nyang ka watèe geujak ka payah tatulak siblah-blah meunoe. Nyang keu model-model meunan. Jadi karena bunoe na tabeng, tabeng peumisah ureueng agam ngon ureueng inong na tabeng. Peugah lé ureueng nyoe, "Neubuka tabeng idéh." Ka. Bak lé ureueng inong idéh dua droe, hinoe peuet droe, idéh dua droe, iteungoh, peue tra ka nyoe. Lôn kheun lôn bak teungku imum, "Peue tra ilèe nyoe, dik that goe? Padum boh kaka sinoe?" "Inoe kaka gurèe 800." 800, ureueng hana lam meunasah taraweh. Lôn kheun bak teungku imum, "Neubi watèe that keu lôn jeuet, mic-mic neubi keu lôn that. Neucok ju keudroe neuh keu lé teungku imum." Lôn peugah pengumuman nyoe, malam puasa kejadian. Pengumuman, kita himbaukan kepada seluruh masyarakat, berhubung sembahyang taraweh ka selesai, droe-droeneuh nyang neudeungoe pengumuman nyoe, neuba u meulasah jinoe fotokopi KK dan fotokopi KTP, karena na bantuan dari Bapak Bupati, breuh saboh sak, teupông 1 kilo, minyeuk 1 kilo, saka 1 kilo, sép keu kuéh uroe raya. Nyan beuneuh-beuneuh, 5 minèt sagai tapreh nyoe. Beu ureueng klo trok geumè kaka fotokopi meulhat-lhat bak pageue ureueng na. Sembayang ta ureueng. Nyan memang ka trok, ka trok masa. Nyoe meunyoe bak 2024 nyoe mantong hana ureueng nyang meulasah, teungku, lôn yakin, lôn yakin. 2025 meunasah payah tatuléh almarhum inan. Hana cara lé teungku. Mulai sepi peminat. Hana lé ureueng. Bak teumpat, neukalon, kiban ulama geucok pulang lé Allah, nyang na meutamah, kon ulama teungku nyang meutamah, peue cit seleb. Gadôh ulama nyang timoh seleb, maka peunyakét. Mubuet aju, mubuet aju. Nyoe maka ureueng silom nyoe kita mau pahami ya. Tapahami kalimat per kalimat, "Ya Allah, pakon meunoe ka, ya Allah." Berarti tanyoe até ka teupeh. Até nyoe ka teupeh, ka hana lé galak keu agama. Pajan galak keu agama, Teungku? Bunoe na meurumpok meuh. Na meurumpok meuh. Inoe ka teungoh musém meurumpok-meurumpok meuh droeneuh ka. Kadang-kadang teunuwoe-nuwoe likot rumoh, ban ka na meuh nan tabocak. Nyan seumangat that. Gohlom mibang awai manoe jujak u meulasah. Keu lé aneuk miet, gawat that keuh? Hana, nyoe teungoh seumangat. Beupeue mangat meuh saboh cam teumé. Watée hana péng beu-o ibadat, watée le péng galak keu ibadat, nyoe até ka beureumasalah teungoh. Até nyoe keutika beureumasalah geujaga lé Nabi. Untuk apa? Untuk kayém beuzikir. Bak tapeunyum droe teuh nyoe ka le peumasalahan dalam keuhidupan, kiban cara lôn keuneuk atrét keupada até nyang qalbun salim, kiban cara? Maka beuzikir. "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Dengan berzikirlah hati akan menjadi tenang. Dari mana kita memperoleh ketenangan? Dari kebersihan hati dengan kayém taberzikir, mengingat-ingat dan menyebut asma Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ingat. Ban tapeunyum droe teuh lôn ka teupeh, banyaklah menyebut, "Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil adzim, astaghfirullah. Subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Pat nyang taduek, uroe malam berzikir, mengingat-ingat terus nama, apa kheun asma Allah, ha? Tameuseulaweuet keu Nabi, até nyoe meugleh keulayi. Óh ban gleh até akan jikeumbali keupada bak golongan nyang peurtama, qalbun salim. Tapi keutika até qalbul marid nyoe han tatem setel, han tatem berzikir, han tatem peugleh, maka até dikhawatirkan akan condong keu peukara nyang keutiga. Golongan nyang keutiga, hati nyang qalbul maut, até maté. Watée gét hana tajaga sakét, watée sakét hana tatem peupuléh, maka akan dicondong keupada qalbul maut, maté. Nauzubillah. Ureuëng syiek nyang meutuah nyang berbahagia. Até meunyoe ka maté, nyan ka susah. Até meunyoe ka maté, mi meutuah, apapun pemberitaan, pengajaran, peringatan agama, hai teurimong lé. Ét na contoh, meunyoe teukeudi na ureuëng meuninggai bunoe uroe. Malam nyoe malam that umpama ya. Geuteubiet ureuëng lam kubu, geuwoe u rumoh. Gak peugah teuk, "Lôn nyoe neudeungoe haba lôn hai manusia, lôn le lôn keubah seumbahyang, ilôn geupoh lé malaikat, aneuëk mata teusut u luwa, tuleueng abéh anco." Ureuëng nyang qalbul maut, até ka maté, nyan han jeuet lé keu peulajaran. Hana yo mubeuôk pih. Ikira ju mayang-mayang jih. Pakon? Até ka tutôp. Maka neupeugah lé Allah, "Khatamallahu ala qulubihim." Geustempel maté até kah lé Allah Subhanahu wa Taala. Ini bahaya. Maka neukalon mi dalam kitab tafsir Jalalain jeuet Teungku kalon, dalam kitab Ibnu Katsir jeuet. Ya, tafsir Ibnu Katsir jeuet Teungku kalon. Maka neurawilah, yaitu kisah oleh ulama mufassirin, ulama yang mentafsirkan akan Al-Quran dalam kitab Sawi Teungku, pun neupeugah, neupeugah inan neuboh contoh ureuëng. Allah neuboh contoh ureuëng nyang ka geustempel maté até. Soe? Abi Lahbin wa Abi Jahlin, Abu Lahab dan Abu Jahal. Dua droe manusia nyoe tipe ureuëng nyang geustempel maté até lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia, takalon perjalanan Abu Jahal. Abu Jahal, sigohlom tapeugah panjang lebar, Abu Jahal ureuëng paleng gét, Teungku. Paleng gét manusia nyan. Neukalon mi, dalam Islam, ya. Dalam Islam, sebelum Nabi geuangkat menjadi rasul, nyan peraturan Islam ka terterapkan bahwa hanjeuet duek keu peumimpin meunyoe gohlom 40 thon umu. Nyoe ingat, apakah dia presiden, wakil presiden, gubernur, wakil gubernur, wali kota, ataupun bupati, wakil bupati, camat, keuchik, tuha peuet, tuha lapan, ketua pemuda, sekdes, peukheun lom dusun. Meunyoe gohlom 40 thon umu dalam Islam hanjeuet duek keu peumimpin. Pakon? Karena utak gohlom matang. Utak nyoe gohlom matang. Sehingga tidak bisa melahirkan sikap bijaksana. Ha, supaya tapeugah haba bék teupok keunoe keudeh niku, jilahé lam bijaksana meunyoe gohlom 40 thon umu, hanjeuet dalam Islam. Tapi di kala nyan, keutika yaitu geuneuk piléh tuha peuet Makkah, tuha peuet Makkah watée nyan, neupimpin keutuanya yaitu Abdul Muthalib memang. Dari Abdul Muthalib turun kepada keluarganya Rasulullah, yaitu Abu Thalib, meuteumé mat. Ureuëng syiek lôn, watée piléh keu tuha-tuha peuet Makkah, mandum 40 thon umu, ka tuha-tuha mandum. Tapi roh Abu Jahal sidroe. Karena Abu Jahal ureuëng paleng gét, paleng gét masa muda. Abu Jahal watée nyan umu neuh, bék salah lôn, kisaran 25 thon. 25 thon umu Abu Jahal meuteumé duek keu tuha peuet Makkah. Ureuëng paleng gét, dermawan, ureuëng kaya. Bak ureuëng gasien sering jak jok seudeukah, sumbangan keu fakir miskin, anak yatim, itu dibantu oleh Abu Jahal. Pajan brok akal Abu Jahal nyoe? Pajan brok? Keutika jiteupeue bahwa Nabi ka geuangkat sebagai Rasul Allah, dia tidak terima. Inoelah phon timbul sifat egois, maunya dari keluarga awaknyan, bék Nabi karena Nabi aneuëk yatim. Nyoe inoe punca utama mi. Ka, watée masa nyan ureuëng syiek lôn Rasulullah mantong ubeuet neuh. Abdul Muthalib sakét. Abu Lahab di sampéng Abu Thalib neuduek. Rasulullah neuhôi lé Abdul Muthalib, "Muhammad," neujak Nabi mi. Neujok jaroe lé Abdul Muthalib, neumat lé Nabi geutanyoe mi. Oh, Nabi geutanyoe neugeunggam paleuet Abdul Muthalib. Neurasakan keusejukan kasih sayang seorang rasul. Neuhôi teuk Abu Thalib. "Abu Thalib, keunoe." Neuplueng Abu Thalib neuduek. Neucok jaroe Nabi mi, neupeuduek bak jaroe Abu Thalib. Neukheun lé Abdul Muthalib, "Hai Abu Thalib, Muhammad lôn titép bak droeneuh. Bak lôn rasa-rasa lôn keuneuk woe bak Allah, lôn ka leumoh that ka tuha. Dan lôn peugah bak gata, hai Abu Thalib, jangan sesekali engkau sia-siakan si Muhammad mulia nyoe. Muliakan dia. Dia ini adalah manusia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nantinya dia akan membawa, menyebarkan risalah-risalah daripada Allah. Tajaga, hai Abu Thalib, tabi makanan keu Muhammad nyoe beuleubeh daripada tabi makanan keu aneuëk droe. Tajaga Muhammad nyoe, hai Abu Thalib, beuleubeh daripada tabi, yaitu kepada Ja'far dan Ali. Leubeh that Muhammad." "Lôn teurimong, wahai ayah." Hana treb, Abdul Muthalib menghembuskan nafas terakhir kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, neupuwolah Nabi geutanyoe lé Abdul Muthalib rumoh. Neudidik lé Abdul Muthalib sehingga na tateumé beurita bahwa Nabi Muhammad geuyue-yue keureuja lé Abu Thalib. Kon. Kon geuyue keureuja. Nabi meupeurasaan, "Lôn tinggai bak abuwa lôn. Ha? Sayang lôn cuma lôn pajoh-pajoh makanan mantong. Lakée lah geujak lakée rabe-rabe kaméng." Han neubi lé Abdul Muthalib, bagi ujaga. Nyan pun umi meutuwah, dalam peurjalanan jak peungon meungeumbala, jak rabe kaméng Abu Thalib, macam trok mi meutuwah. Ikalon lé gob aneuk miet nyoe leubeh. Maka kareuna bahaya, neupuwoe lom lé Abu Thalib, neudidik i rumoh sampai dewasa. Dewasa, singkat kisah, ka geulakée keureuja. Geulakée keureuja, keubeutulan na hubungan rot segi dagang deungon Khadijah binti Khuwailid. Kayém neudeungoe, maka jih lôn singkat mantong lôn peugah. Neutawarkanlah keureuja, kareuna Nabi peureulée keureuja keuneuk mandiri. Watée keureuja, neujok peungawal pribadi sidroe lé Khadijah nyang beunama Maisarah. Maisarah kon inong, ureuëng agam, untuk ngon Nabi. Maka geukalon peristiwa yang menakjubkan di setiap perjalanan dalam perdagangan oleh Maisarah geusampaikan bak Khadijah. Khadijah meunarék até, galak keu Nabi. Ureuëng syiek meutuwah, singkat kisah, menikahlah Rasulullah, yaitu dengan istri pertamanya, Khadijah binti Khuwailid. Ureuëng syiek meutuwah yang berbahagia. Tiba masanya diangkat beliau menjadi Rasul Allah. Mulailah beliau berdakwah. Nyoe hinoe phon gejolak dalam Islam luar biasa. Geurasakan keupeudihan lé Nabi geutanyoe mi. Di mana teuh neuneuk meungadu bak seorang ayah, ayah ka hana lé. Neuneuk meungadu kepada seorang ibu, ibunya pun sudah diambil kembali oleh Allah Subhanahu wa Taala. Neuneuk meungadu bak soe lom, ya Allah, Abu Thalib ka meuninggai ureuëng syiek lôn. Maka ureuëng syiek meutuwah, ayah yang berbahagia, Sigohlom meuninggai Abu Thalib bak masa nyan, teungoh gencar that neudakwah. Sigohlom meuninggai Abu Thalib, sempat keujadian peristiwa nyang meungerikan. Watée nyan, Abu Lahab, Abu Jahal, Utbah, Syaibah, Abu Sufyan. Abu Sufyan, Abu Lahab, Nabi kon gob nyan. Abu Sufyan nyoe aneuëk Haris. Haris anak pertama dari Abdul Muttalib. Abdul Muttalib pertama menikah, melahirkan seorang putra bernama Haris. Haris nyoe teungku na aneuëk, yaitu Abu Sufyan. Abu Sufyan han geutem ikot Nabi. Abu Sufyan teungku meutuwah dengan Abu Lahab kon gob keu Nabi. Tapi dalam rapat perkumpulan mereka untuk merancang metode pembunuhan Nabi, roh awak nyoe. Coba bayangkan ureuëng syiek lôn. Maka neukheun lé Abu Lahab, "Abu Jahal, tajak gata bak Abu Thalib. Tajak gata bak Abu Thalib tapeugah, tayue didik Muhammad, meunyoe han jeuet tadidik lé tanyoe, nyang meunan tapeugah." Kheun lé Utbah, "Abu Lahab, kon droe nyang leubeh pantas jak. Ha? Anda kan punya silsilah keturunan keluarga. Droe kan kon gob nyan. Aneuëk kumu nyan. Kan? Kam jeuet neupeugah droe." "Ka ilôn beu-o." Ikheun lé Lahab. Ka keuh beudôh lé Abu Jahal jak ateueh bak rumoh Abu Thalib. Nyan cara tok-tok pintoe Abu Jahal. Maka meunyoe teungoh na jamé rumoh, neudeungoe droeneuh model meunan khok pintoe, berarti Abu Jahal trok. Na, nyang jamé bak rumoh gob tok pintoe karab teulheueh ensel, peue jamé nyan? Ha? Neubeudôh Abu Thalib buka pintoe. Ban geukalon Abu Jahal. Peue teuma na? Abu Thalib lom peugah, "Peue teuma? Koi Muhammad tapeuingat sigoe. Muhammad sajan droeneuh. Neupeuingat siat. Nyoe jak dakwah Muhammad ban saboh nyan jak peugah nyoe kembalilah menyembah Tuhan, menyembah Tuhan. Awak nyoe hai patéh lé seumbah-seumbah nyoe, Lata, Uzza dan Manat. Awak nyoe hai tem lé seumah. Kai deungoe haba Muhammad, ureuëng ka beh ikot Muhammad. Pane nyoe keunoe cara lé. Muhammad peugah ju ata droe, awak kamoe peugah ata droe. Maséng-maséng jaga ata droe, bék model peubrok ata gob." Nyoe peulajaran keu kampanye eunteuk. Beh? Bék galak that peubrok ata gob, ata droe tapi kon galak that lé gob. Meunyoe ata gob hana gét, ata tanyoe leubeh lom ata gob hana gét. Nyoe sabe-sabe keudroe teuh. Tapeugah ata droe mantong. Tapeugah tanyoe nyang pat lôn kumagun atau lôn kumeukat lagak that, barang lôn mandum lagak-lagak. Ata gob bah peugah keu gob. Tanyoe ata droe peugah, ini pelajaran. Maka ureuëng syiek muda yang berbahagia, geukheun lé Abu Thalib. Eunteuk jeuet lôn peuingat. Beudôh jak woe ju. Jak woe Abu Jahal. Abu Thalib watée neujak bak Nabi neuneuk peugah, hai teubiet su. Eunteuk dia tapeugah, teupeh peurasaan ni Muhammad. Sabab Nabi hana caprah, hana kreh-kroh, sopan that. Sehingga salah tingkah Abu Thalib hana geupeugah haba, hana geupeugah. Nabi buet droeneuh, teungoh dakwah lom. Ikalon perkembangan begitu pesat, nyoe teupeungaruh tajam that aneuk miet nyoe. Ipeugah rapat, sabab di Makkah na istilah lagée tanyoe mi, meunyoe taneuk boh contoh, peue kheun uroe peukan. Na uroe peukan. Jadi, ikalon lé Abu Lahab, ka dit laju-laju pasukan tanyoe. Peue ka sajan Muhammad mandum? Malam ihôi lom awak nyoe peugah rapat lom. Hai bék ilée kutanyong bak kah Abu Jahal, baroesa na kajak bak Abu Thalib? Na lôn jak. Na kapeuingat? Ka lheueh kupeugah. Mampu ipeugah lé Abu Thalib? Ipeugah jeuet geupeugah eunteuk bak Muhammad, yaitu lôn peugah lôn han lôn bi dakwah lé meunyoe lagu-lagu nyang peugah cok ata gob. Na kapeugah? Na. Tapi bak takalon hi sang hana goe. Muhammad meutamah gencar laju-laju jak dakwah, óh lheueh nyan peungikot meutamah-meutamah laju-laju. Peue teuma lé kapeugah buet nyoe? Ka meunoe mantong geukheun lé Syaibah, jak sigoe teuk singoh jak peuingat. Jak sigoe teuk. Ijak lom sigoe teuk Abu Jahal bak rumoh Abu Thalib. Teubiet Abu Thalib. Peue teuma lé lom kah? Ka Abu Thalib kutanyong na neupeugah bak Muhammad. Masa lagée nyoe lé, hana fair nyoe. Masa dakwah model peubrok ata gob, ata droe le laju-laju peungikot, awak lôn habéh laju-laju. Kheun lé Abu Thalib, peue teuma kapeugah lé kah? Kon Abu Thalib neupeuingat dah, meunyoe memang han jeuet neupeuingat, bah kamoe peuingat. Lôn tanyong bak droeneuh Abu Thalib, peue jeuet neuaja Muhammad, meunyoe han jeuet neuaja, jok bak kamoe aja. Kheun lé Abu Thalib, jok kuaja keudroe, keu aneuk kumun droe, keu jak woe keudeh kah. Jak woe Abu Jahal. Watée jak woe pép-pép bak jalan. Gét, kée peugah hana gét cit. Ka dua goe ngon nyoe ka tajak. Inoe meunoe jaweueb, teugoe keudeh takat kée lé Abu Lahab laén lom. Keuleubuk ikée nyoe korban, ideh keunong, inoe keunong. Pép-pép. Nabi Muhammad terus gencar berdakwah, pasukan terus bertambah, umat Islam terus bertambah, Teungku, yang menganut agama Islam kembali kepada ketauhidan. Beungéh that awaknyan, Teungku. Keuleubut malam ikheun meunoe. Jak sigoe teuk Abu Jahal keudeh jak peuingat. Peugah siat bak Abu Thalib, meunyoe na hana diindahkan peraturan nyoe, maka jangan salahkan ketika nantinya terjadi pertumpahan darah di kota Mekah. Jak Abu Jahal. Jak peugah, geuteubiet Abu Thalib. Abu Thalib, nyoe lôn peuingat sineulheueh beuh. Nyoe lôn peuingat sineulheueh Abu Thalib. Meunyoe hana ipiôh dakwah hai Muhammad, lôn pastikan nantinya akan terjadi pertumpahan darah di seputaran Mekah. Ingat! Abu Thalib sai ka geudeungoe nyang kaya geuh. Sabab Abu Thalib gohlom Islam nyan. Kiban cara nyang kujaweueb. Nyoe Abu Thalib kupeugah ka lheueh. Ibadah Abu Jahal ya woe. Abu Thalib meukalang kabut teuk. Neutamong lam kamba Nabi. Muhammad. Muhammad. Na tadeungoe nyak? Sak nyoe neubeudôh Nabi geutanyoe mi neupeugah, "Na, Abu. Mandum lôn deungoe atra po atra pembicaraan kalian, semuanya saya dengar." Teuma kiban nyak, kheun Abu Thalib, kiban cara tacok sikap. Ilôn nyak ka tuha. Meunyoe teukeudi awaknyan ijak keunoe jak muprang, jak poh gata neuh, hanjeuet lôn bantu neuh. Lôn ka tuha, hana lé teunaga nyak meutuah. Nabi hana neujaweueb sapeue mi meutuah, hana neujaweueb sapeue. Neucok ija Nabi, neuleueng lé Nabi, neucok bajée dua krek, neucok ija seureuban Teungku, neubalot dalam ija, neupeuduek bak kudok, neuteubiet Nabi mi deungon keumuliaan. Sontak teukeujot Abu Thalib. Peue kheun, "Muhammad! Ho taneuk jak? Peue tapeubuet, Muhammad?" "Abu, bah lôn jak mantong, Abu. Kareuna meunyoe treb that lôn sinoe takot ibalek lom awaknyan teuk beungéh keu droeneuh. Awaknyoe hana beungéh keu droeneuh. Awaknyan beungéh keu lôn. Maka meunyoe lôn mantong sinoe, awaknyan akan ijak keunoe ipoh droe-droeneuh. Maka leubeh gét, hai Abu, lôn jak mantong." Buka jeuet cit, ho taneuk jak? Hom lôn jak ho-ho nyang jeuet, Abu. Neuteubiet Nabi. Teuingat Abu Thalib peusan daripada ayah neuh. Yue jagai Muhammad beuleubeh bak tajaga aneuk droe. Teukeujot geuh, "Muhammad! Muhammad neuh balek, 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 Muhammad, balek. Bék neuh. Lôn teuingat peusan kakek gata nyang meurupakan ayah lôn. Gata geuyue jaga, geuyue jaga beugét beuleubeh dari lôn jaga aneuk droe. Maka hai Muhammad, bék tateubiet neuh meutuah eu. Hana lôn teupeu jaweueb bak ayah lôn nyang meurupakan kakek gata. Neuk meutuah balek neuk." Geubalek Nabi geutanyoe. Tapi enteuk Abu ipoh droeneuh. Bah bipoh! Keuneuk ék na teuga awaknyan, bulée duroh bak gata, nyawöng bak lôn neuk meutuah. Gisa! Teunang Nabi neugisa mi. Rupanya singoh balek lom eungkong bunoe, balek lom. Ijak Abu Thalib biet-biet hana neupeuingat Muhammad. Hana peue, hana peue. Hana peue. Hana neupeuingat hana peue. Tapi Abu Thalib, uroe nyoe sineulheueh. Neuteubiet Muhammad keunoe. Geupike lé Abu Thalib ka, "Peue neuk poh Muhammad nyoe? Keupeue ka iteubiet Muhammad?" Neuteubiet siat peureulée. "Peue ka neuk poh nyoe?" "Kon, kon poh, neuteubiet lé keunoe siat peunteng that. Kon meunyoe ka poh nyoe lé ka poh, bék kajak poh neuk keumuen lôn." Neuteubiet lé siat, hana poh. "Muhammad, tateubiet neuk nyak siat." Neuteubiet Nabi mi, nyan hinoe neudong Nabi. Hinoe neudong Nabi, hinoe idong si Abu Jahal. Hinoe dong Abu Thalib. Abu Thalib ka siap nyoe. Pakon geudong hinoe, meunyoe teukeudi itajo Abu Jahal inak poh Nabi, nyang keunan geugrôp gobnyan, geukaleueng. Ka siap nyoe. Peue na peureulée ngon aneuk keumuen lôn tapeugah beutajam? Peue peureulée? Mulai teuk Abu Jahal. "Muhammad, hék that ka kamoe mita metode-metode penghentian dakwahmu, tapi tidak berhasil. Lôn tanyong bak gata, Muhammad. Peue beutôi gata adalah nabi dan rasul Allah? Nyan mantong tajaweueb, Muhammad." Neukheun lé Nabi, "Beutôi." "Kalaupun iya engkau seorang nabi, bisa tidak engkau buktikan? Neubuktikan siat bak lôn bahwa droe keuh beutôi nabi dan rasul yang diangkat langsung oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ci buktikan." Geukheun lé Nabi, "Peue bukti peureulée?" Abu Thalib antara nyoe ngon kon, karena gohlom meuiman. Ma ik nyoe nyoe. Gak peuingat lé Abu Jahal. "Hai, peugah haba bék meugeureuntah-geureuntah that." "Kon, kon geureuntak Abu Thalib. Ilôn ka icah ku, ka hék ku, ata tasot ku, kupeugah nyoe. Hai Muhammad, Bisa dibuktikan? Karena seutahu ulôn, dilée sigohlom gata, nabi dan rasul sigohlom gata, semuanya itu dibekali dengan mukjizat oleh Tuhan mereka. Kalaupun iya, engkau ini seorang nabi dan rasul, tentunya engkau juga dibekali dengan mukjizat. Meunyoe gata na mukjizat, buktikan kepada kami. Nabi teungoh neuduek mi meutuah. Neubeudôh Nabi geutanyoe mi, neusalat sunat dua rakaat. Lheueh neuseumbahyang sunat dua rakaat, ternyata Allah tidak tinggal diam. Allah tidak tinggal diam mi meutuah. Hana neuiem Allah. Mi, Allah neuutus malaikat Jibril mi meutuah. Karena tugas malaikat, ingat, "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Geuutuslah malaikat Jibril oleh Allah dengan secepat kilat trok malaikat Jibril. Maka jih bèk tahe deungon dakwah. Treun malaikat Jibril tiba-tiba berada di sampingnya Rasulullah. "Assalamualaika ya Rasulullah." Teukeujot Nabi, "Waalaikumsalam Jibril, ada apa?" "Muhammad, boh bèk lé, bèk ka jeuet nyan, keu aneuk miet pih droen." Neupeugah lé malaikat Jibril, "Muhammad, lôn neuutus, neupeurintah lé Allah untuk menyampaikan salam dari Allah. Allah kirém saleuem keu droeneuh Muhammad." "Alhamdulillah," neukheun lé Nabi. "Muhammad," neupeugah lé Allah, "gata bèk gundah, gata bèk seudeh. Pakon? Karena keujadian nyang teujadi uroe nyoe, yoh gohlom geupeujeuet langét dan geupeujeuet bumoe, dan gohlom geupeujeuet barang keupeue, atra nyoe ka na lam ileumèe Allah akan keujadian bak uroe nyoe, tanggai nyoe, jeuem poh nyoe akan keujadian. Nyoe mandum ka meutuléh lam ileumèe Allah." Maka neupeugah lé Allah, "Gata bèk goyang, gata bèk gundah Muhammad. Apapun yang engkau inginkan, semuanya akan ditunaikan oleh Allah, karena Allah ada besertamu, wahai Muhammad." Tersenyum Nabi geutanyoe, terbaca oleh Abu Thalib. Berarti na trok wahyu dari Allah. Seunang Abu Thalib. Neukheun lé Nabi, "Peue teuma teuma bukti nyang peureulèe droeneuh?" Kheun lé Abu Jahal, "Muhammad, neukalon mi, nyang pat na aneuk batèe sineuk, aneuk batèe." Abu Thalib bingong geuh, "Keupeue aneuk batèe?" Tanyong lé Nabi, "Pakon ngon aneuk batèe nyan?" "Nyoe aneuk batèe nyoe Muhammad, beuitimoh bak kayèe sibak lam batèe nyoe. Ci peugöt. Lam batèe beuitimoh bak kayèe. Na cara? Ci peugöt." Geukheun lé Abu Thalib, "Ulok-ulok that kah keuh. Lam aneuk batèe itimoh bak kayèe, ilôn ateueh tanoh kupula kurma 3 minggu han itimoh. Ikah lam batèe, maka hana ulèe kah?" Kheun lé Abu Jahal, "Abu Thalib, droeneuh hana muphom." Kheun Abu Thalib, "Peue teuma nyang hana muphom gobnyan? Nyoe mukjizat, mukjizat mengalahkan akal mi. Sesuatu nyang han iteumé lé akai memang. Itu namanya mukjizat." Neukheun lé Abu Thalib, "Iya, takot hase." Abu Thalib geujak bak Nabi geutanyong, "Ya, kiban, ya? Hase nyoe?" Gohlom geujaweueb Nabi. Geubalek teuk, geujak tanyong bak Abu Jahal, "Hai, eunteuk meunyoe hase kiban cara?" "Hai, meunyoe hase beutôi, berarti Muhammad beutôi, Nabi, Rasulullah ka beutôi." "Kan beutôi mantong." "Hai, berarti ka beutôi. Meunyoe beutôi, berarti lôn akan kuikot Muhammad." Ban ikheun lé Abu Jahal, "Meunyoe beutôi, Muhammad nyoe Rasul Allah, bisa dia buktikan, yaitu mukjizat, lôn akan lôn ikot Muhammad, akan lôn ikot. Lôn meuiman keu Muhammad dan lôn kembali kepada Islam." Kheun lé Abu Thalib, "Nyoe kan harapan, nyak, kiban, hase nyoe?" "Insya Allah, Abu." "Ka ci nyak, ci nyak, ci lé." Neukheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, bèk gundah. Isyarahkan telunjuk jarimu, wahai Muhammad, apapun yang engkau inginkan akan ditunaikan Allah." Neutunyok lé Nabi mi, batèe nyan, neutunyok lé Nabi. Keunoe ngieng. Nyang iyup tenda, keunoe ngieng. Nyang dalam tenda cit hana teumé ngieng, sabab hana deuh watèe hana. Neutunyok lé Nabi batèe nyan mi meutuah. Neu, neu. Umpama nyang ibeudôh bak kayèe teungku ateueh sibak, Abu Jahal nyang keu gét droe tanyoe meunoe. Jeuet ya ko. Keu kupike han jeuet. Ka tahe Abu Jahal nyoe. Abu Thalib kok seunang, kok seunang Abu Thalib, Abu Thalib. Ha, ha, cok, kiban, kiban, kiban. Ya, nyan ék buktikan, pulom, pulom, kiban. Kheun lé Abu Jahal, "Droen bèk gabuek that Abu Thalib." "Kiban gabuek? Nyang kon-kon kayue tanyoe ék buktikan, putra. Tamong, blaih Muhammad." "Bèk ilèe, bèk ilèe, na sigoe teuk, meunan na sigoe jih nyan." "Muhammad, nyoe ka itimoh. Berhasil. Bèrèh. Saboh teuk Muhammad, saboh teuk. Nyang bak kayèe nyang ka itimoh nyan, cok bak kayèe nyan, pasoe bak sot lam batèe, batèe beuteupeukab bak sot, beulagèe sot lom, beubèk na keujadian." Geukheun lé Abu Thalib, "Memang bibi hana utak kah. Dari hana kayue peuna. Watèe kana kayue culok bak sot. Meunyoe memang kayue culok bak sot bèk na sapeue na, phon kon bèk kayue, hana keujadian, hana sapeue na, hana meuhèk tapi hana payah ngieng-ngieng." Kheun lé Abu Jahal, "Slow. Kiban Muhammad, mampu?" Abu Thalib sibuk nyan. Apa gohlom Islam mo? Ya, kiban, ya, athi ya. Kiban. Insya Allah. Kheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, tunyok lom. Jaroe gata tunyok lom." Neutunyok lé Nabi mi. Batèe, batèe teupeukab bak sot. Di Abu Jahal, "Kok bisa? Kiban cara itamong bak kayèe lam batèe?" Teungoh tahe-tahe, geupèh teuk lé Abu Thalib. "Kiban, kiban! Nya, cok! Peue ka mayang? Nyan, sinoe siap, tamong blaih Muhammad. Bèk le that kapeugah haba kah. Meuhana pri-pri kajak keunoe tapi. Nyoe ka ék buktikan kan? Beutôi Muhammad lôn Rasulullah kan? Ha, tamong, tamong!" Abu Jahal meuteunginggik teuk. Kheun lé Abu Jahal, "Ka kupatéh. Ka kupatéh. Nyan, Muhammad. Mantap. Tapi surot juju, surot juju jih. Mantap." Kheun lé Abu Thalib, "Nyan ho ka surot nyan, ho ka surot nyan." Abu kok jih mantap lah, mantap. "Kon nyan ho ka surot." Iputa keu Abu Thalib, wah, iplueng cukôp teugak. Geukheun lé Abu Thalib, "Hai, ho kajak ilèe nyan?" "Ka kupatéh Abu Thalib beuh, ka kupatéh. Ubena na tukang sihé di kota Meukah, i Muhammad leumboi sa nyan. Na kuraja ureueng." Watèe hana ilakèe beuna, watèe ék jibuktikan itudoh gob tukang sihé. Peue nyang keuneuk peugah mi meutuwah? Nyoe meunoe cuntoh. Ureueng meunyoe ka geustempel maté até lé Allah, dek nan ka neupeudeuh kuasa Allah lewat mukjizat para nabi yang menyampaikan risalah Allah, teutap até ka teutôp, hai patéh. Maka jelas dalam Al-Quran, Allah jelaskan beugöt, "Innalladzina kafaru," bahwa sesungguhnya orang-orang kafir itu, "sawaun alaihim," sama saja bagi mereka, "a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Apakah datang kebenaran bagi mereka, datang pernyataan jelas nampak di hadapan mata mereka, namun itu bukan menjadi alasan bagi mereka. "Sawaun alaihim," sama saja bagi mereka, yang mereka la yu'minun, tidak akan beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe meunoe bahaya mi. Maka até meunyoe ka geustempel maté, khatamallahu ala qulubihim, nyoe ka bahaya. Até ka bahaya Teungku meunyoe ka maté. Han lé teurimong keubeunaran. Makanya umi nyang meutuwah nyang berbahagia, sama geutanyoe mandum ayah bak malam nyoe, tajagalah até geutanyoe. Yang pertama, dari apa yang kita konsumsi, bèk rôh makanan hareuem. Karena pajan penyesalan itu akan datang ketika maté. Watèe maté teungoh barô menyesal mi. Dalam Al-Quran jelas, "Alhakumut takasur." Bermegah-megahlah kalian di alam dunia, hatta zurtumul maqabir. Ketika sampai kepada pintu kubur, nantinya kalian baru akan timbul rasa penyesalan yang luar biasa. Ureueng syik nyang meutuwah nyang berbahagia. Uroe nyoe mi, itanyoe pih bak taingat-ingat, alah dak teukeudi maté Samadiyah ka na i gampông, ka nyan teuingat droeneuh. Hai Samadiyah gampông droeneuh, pane ék teupajoh. Atra na lé namiet muda nyoe teuk rayeuk jih deungoe-deungoe meunan Samadiyah, ikot-ikot ju lom. Malah teungoh na tamah sidroe teuk, meutamah nyang tuha maté, meutamah nyang keu turun-temurun tanyoe. Samadiyah i gampông. Itanyoe peureulèe uroe nyoe aneuk droe teuh beu-ék ditunaikan fardu kifayah ketika tanyoe meuninggai. Apakah dari segi seumanoe, apa dari segi peukafan, seumbahyang, keudeh tueng, peutreun lam kubu, peutalkin ideh bak kubu Teungku meutuwah. Nyoe nyang peureulèe bak aneuk droe. Tanyoe gadoh taandalkan na ureueng gampông. Ék tapajoh ata ureueng gampông, hadang han ék payah tapajoh Teungku. Contoh, na ureueng meuninggai bunoe seupôt sidroe. Malam nyoe geupeugah pengumuman di gampông. Pengumuman nyoe bak masyarakat lôn ka jeuet neuteubiet, ka jeuet tajak Samadiyah bak malam sa. Teubiet ureueng mandum. Bak geupreh-preh Teungku Imum treb that. Awak nyoe ipreh-preh binéh jalan. Sakét iek Teungku, itakat jih binéh jalan nyan. Teumpat rhah tan, Teungku, itampa kiri kanan dua goe, culok beutôi dia. Ié nyan. Keu lheueh nyoe, ya hai, pa ka siap Teungku Imum, beurangkat. Ju honda, ié tan rhah nyoe. Beurangkat ju keudeh bak Samadiyah gob. Na ureuëng geuteubiet i rumoh, geudeungoe peungumuman meunoe. Geukheun bak peurumoh geuh, "Hana paih sagai makanan, oh, rumpun kok masen hana can. Pakon kujak bak Samadiyah meunan ideh na surée teuceurah." Awai geurancang kok nyang ideh empeuen, payah kan geujak Samadiyah geuminta empeuen keudeh. Na nyan. Jak ju ramé-ramé keudeh. Trok bak rumoh duka, ka geusambot lé Teungku. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Langkah, langkah. Tamong dalam." Nyan watée tamong kok grong-grong ureuëng Teungku, kok grong-grong. Meu'ah mi. Watée geuduek Teungku Imum noe, kon gét that geuduek Teungku Imum. Ka jeuet tameulé, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama geutanyoe kirim samadiyah kepada almarhum nyang ka geuwoe bak Allah atas nama nyang paneuk." Ureuëng meujangak-jangak keunan. Teungku Imum kan geusetel ila hadratin lé phon. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ila hadratin Nabi sallallahu Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu. Ikheun lé awak deuk bunoe, bék treb that, meulayeue ju, meulayeue ju. Treb that. Dang dilée, "Waridwanil Fatihah." Nyang ubit raya tu pun patéh. Ubit raya tu. "Warahmatullahi, a'udzubillahi minasy-," phon tabab. Alian mulai ju. Geungieng pintoe teuh, hibeuet tabak lé sateuk. Nyang ka meulayeue nyan. Karena pruet deuk, kan ya Samadiyah, nyang jampeuen. Mulailah Teungku Imum, "Astaghfirullahal'azim min kulli dzambin 'azim, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batina. Ya Ghafur, ya Rahim, nastaghfirullah." Kalimat aleh ipoh sin ateueh baréh as, ta ipoh ghin, astaghfirullah. Jelas, ata Teungku Imum baca tapi. Awak nyoe pui takat. Ilôn ka lôn deungoe, Teungku, mah lôn peugah. Ka lôn deungoe. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin alim. Itingat ku putra kai pajoh nyoe. Karena niet kan ya Samadiyah, meurunoe cit tan, meurunoe cit kata na. Peureulée keupeuen nyoe sagai. Mulai di dia meururun, watée baca kulhu, ya Allah. Jeuet tabayang ju manyét ideh ka keunong gilhô bak malaikat, ka jadi. Phon sagai. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyata Teungku Imum baca. Awak nyoe pui baca. Igah nunggu ipet mata-mata. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mingku pui takat. Mingku. Min qul huwallahu ahadu, Allahu samadu, lam yalidu wa lam yuladu wa lam yakulu. Du mandum itakat jih, du jih. Mai tandrom sikrek nan. Ipet mata-mata mukuboh ié babah nyoe. Ha, itakat ju ngon lôn. Geupike lé Teungku Imum, ya Allah. Peue kai pajoh nyoe dum nyoe. Nyan abéh mata-mata Teungku watée bak, sini deungoe keuh. Watée trok bak baca doa di tiga teuk, baru, tapi na si Teungku. Na Teungku Imum, teuh geubaca doa gadôh su Teungku. Bak teumpat laén raya su Teungku Imum nyan, bak baca doa tok gadôh su. Aléh pakon hana teupeue lôn. A'udzubillahi minasyaitonir mazid. Au. Na, na, nyoe hana tahu peugah. Hana teupeue peue tapeugah. Sutanik nyang ka taujong kita teupeue nyoe. Lé hana teupeue. Ladôm na model-model imum-imum meunan, aléh ie geudeungoe lé gob, aléh memang hanjeuet geuba geuteubiet u luwa, aléh malée geudeungoe gob teukot salah, nyan pih hana teupeue dia. Aléh memang talo lam kawan. Mulai dia kan. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Nyan ureuëng deuk bunoe bu beurah. Keupeue lagée jak setel doa, kan geutakak bak nyang peureulée-peureulée ju. Ikée nyang ikut lé ka deuk that nyoe kiban cara, mampu kupéh meja ju likée kiban cara. Hai lé geuteun memang ka deuk that. Teungku Imum dan geumeuraun ilée. اللهم اجعل ثواب ما قرأناه وبركته. Geukarak abéh nyang geukeurok abéh nyang Teungku Imum nyan. وصليناه على نبيك محمد صلى الله عليه. Awak kheun amin ku beuneuh patéh lôn. Alah, Teungku Imum kan pabéh ju keudeh. Hai lé keu Teungku Imum, peue lé trek. Ladôm Teungku Imum na cit model Teungku. Bak Samadiyah, trok bak doa peutrön aneuk miet na geuteumé nan. Pajan habéh doa? Igob ka sakét igoe, Teungku. Ka nyang peureulée-peureulée lah mantong. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان. اللهم اغفر له. اللهم, peue kheun, اغفر لها, atau peue kheun, اللهم لا تحرمنا أجره. Nyang peunteng-peunteng mantong lah. Nyan hana teuhot juga meuraun troh keudeh, صلاتنا وصيامنا وركوعنا wa, manyét pane na rukuk lé deh. Macam dum doa droe ku. Nyang peunteng-peunteng mantong, to the point kabeh kan. Sayang ureuëng deuk. Kak. Nyan abéh juju tu beuneuh patéh nyoe. Ureuëng kheun amin geuh haba nyan. Amin. Amin. Geukheun lé ureuëng po rumoh, peue na meutamah malam sa malam singoh ka lheueh gét hi-hi keuneuk meuninggai mandum geuh sang nyoe. Tapi na Teungku, ha? Tapi hana peue na anggap sepele, daerah lôn ideh, daerah lôn, ha? Kok carông-carông ka ureuëng Teungku. Laba tajak jok aneuk miet bak dayah. Meuninggai ayah hai. Aneuk miet nyoe meuninggai ayah hai kan. Jak Samadiyah u rumoh jih. Enteuk ka na ucapan terima kasih, ibeudôh aneuk miet nyoe, ijih iwoe dayah. Bék salah lhée glah limong ka lhée glah tujoh. Ibeudôh jih ucapan terima kasih, nyoe hinoe cukôp kan jai Teungku. Maka jih beujeuet keu peulajaran nyoe. Ha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pujoe keu Allah, seulaweuet keu Rasulullah. Dan nyang kamoe muliakan yaitu gurée kamoe nyang pimpin Samadiyah. Terima kasih mandum teungku-teungku nyang ka berhadir, ka lheueh neuseudeukahkan doa. Walaupun Samadiyah, tahlil nyang ka neubaca tanyoe bak lôn deungoe hana pat pakék meusikrek. Ka cukôp meuramah ék nyan. Itanyoe ban lheueh tasamadiyah, ucapan terima kasih nyoe model nyoe. Mandum na lôn simak, berarti hana pat tapakék meusikrek. Tapi hana upeue cit, ka ata ka neumeulangkah keunoe kan? Ka lheueh neusamadiyah, bék neuwoe soh, ipat nyang kana kamoe seudia ipat neupajoh. Lheueh neupajoh ka jiniak woe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meusidroe ureuëng hai jibeudôh Teungku. Oh, ayo kami cukai-cukai ju. Iban cara, han kujeuet pajoh sikée. Pakon? Pane dijeuet pajoh meusikrek hana roh beurah tanyoe. Nyan na keujadian, maka hati-hati. Kheun lé ureuëng nyoe, ikée meunyoe kuteupue nyan model aneuk maté kée han kujak Samadiyah keunoe. Pakon? Hei lheueh tasamadiyah hana roh ipeugah. Hai memang hana roh kiban nyoe peuroh. Sabab hana meurunoe, ata nyoe hana meurunoe. Watée ipeugah pengumuman meunasah, nyoe masyarakat, aneuk muda ka neujak-neujak. Nyoe geutanyoe tameurunoe yaitu masalah tajhiz mayit. Malam nyoe, alian tameurunoe Samadiyah. Meupakon dan ikira barang hana penting. Meuseumanoe manyét, itu kan ada latihan di meunasah-meunasah. Hana peureumeun. Masalah Samadiyah maka turun-temurun, ummi lôn nyang meutuwah nyang berbahagia, ingatlah. Ya, ancaman di alam barzakh itu luar biasa, Umi. Bék neupike barang nyang sepele, Ayah. Mi, neubi gambaran lé alim ulama bagaimana kejadian barzakh. Kon mudah. Maka di alam barzakh, Mi, malam nyoe geutanyoe taéh mantong lakoe di sampéng. Nyang lakoe mantong peurumoh di sampéng. Maka teuh taéh malam nyoe, mantong bajée, mantong iluweue, mantong supri, mandum mantong. Maté nan teuoh gambaran mi, maté ayah. Maté lagée tameulumpo mi, saban. Bacut kureueng. Watée tameulumpo geutanyoe. Na pernah teuingat neumeulumpo rhot ateueh toko, rhot cong bak kayée, tapet mata, ban tableuet ateueh kasô. Tajak bak jalan raya, ipupok, tapet mata, ka ateueh kasô. Nyang keu lagée keujadian lam lumpo nyan. Maka neupeugah lé alim ulama mi, teungoh taéh-éh. Talumpo tu, peue talumpo, tanyoe meuninggai. Tameulakée mi nyang hadir bak malam nyoe beupanyang umu kan, tanyoe beureukat umu lé Allah Subhanahu Wa Taala. Watée talumpo nyan, taeu jasad geutanyoe teungoh iklik lé keuluwarga. Nyoe gambaran maté mi, gambaran maté. Teungoh iklik lé keuluwarga mandum kan. Ka meuninggai droe ku. Ka geuklik aneuk-aneuk keuluwarga lôn ka geuklik mandum. Tapi tateupeue tanyoe teungoh tameulumpo nyoe. Biasa jih meunan, teungoh tameulumpoe tateupeue tanyoe. Hana treb trok ureueng gampông ka meutamah ramé ju-ju. Tanyoe ka goyang nyoe. Sang gée biet-biet goe sang. Nyan terpikir mi, tersirat lam até, gée biet-biet goe sang. Ho treb trok Teungku Imum. Ikheun bak keuluwarga, kita segerakanlah memandikan jenazah nyoe. Karena ureueng meuninggai ilakée kubu. Beudôh ureueng geubeuet mandum jak teumanoe. Nyan ka meulai iyo. Tanyoe nyang nonton ka meulai iyo. Ka geumé. Nyan hinan troh seuruan dari langét mi. Ka hék that ka cén-cén barakon, dub nan ka meuseunang-seunang ateueh rhueng donya, nyoe uroe nyoe ka kalon. Barakon jeuet ka manoe keudroe ka troh masa kah seumanoe uroe nyoe. Nyan hinan teumeulai teumakot lom mi. Lheueh seumanoe nyan, adeueb nyoe, adeueb. Ba bak teumpat balot ija kafan. Troh seuruan lom dari langét. Nyang barakon pakaian ka pakai keudroe keuh, kajak cop keudroe, kajak bloe keudroe, ka sôk keudroe, nyoe uroe nyoe gob peusôk, ka troh masa beuh. Meutamah lom yo teuh. Lheueh geupeukafan, mé bak teumpat salat. Teungoh geusalat, nyoe keuh nyoe seuruan barakon. Sasabe na tieb beungoh, tieb siot uroe, seupôt, mugreb, teungoh malam, kalian mendengar suara azan untuk melakukan salat, ha, ka keubah-keubah seumayang nyoe trok uroe nyoe kah disembahyangkan. Inilah masanya. Nyan na beuh yo teumi. Takalon teuk tanyoe aneuk teupat na rôh lam seumbahyang. Nyoe hinoe seudeh that jeunazah, takalon kadang-kadang aneuk droe hana rôh bak seuh salat jeunazah. Nyoe keuh hinoe mi meutuwah penyesalan nyang pertama bagi ruh. Watée kalon aneuk droe hana rôh dalam proses, itu fardu kifayah kepada mak dan ayah. Umi, nyang bak watée nyan lheueh seumbahyang geubri ceuramah. Lam até tanyoe, pakon han balek lé bak sot nyoe. Tapét-pét han balek gob bak sot. Teumakot teuju-aju, geucok manyét nyoe geuba keudeh bak kubu mi. Watée meupeutreun lam kubu, ka mulai nyan. Ka mulai histeris. Ho teuh mai, ho teuh mai. Meunyoe suami, meunyoe peurumoh, ho ayah, ayah. Ka mulai teumakot, ka mulai geuseubée ngon tanoh. Abéh geuseubée ngon tanoh teungku, geusiram ngon ié lé gurée, geupeuthé bak jeunazah. Nyang inan geukeumbalikan lé Allah akan ruh. Watée geukeumbalikan lé Allah akan ruh bak jasad geutanyoe mi, mulailah tathée. Phon taraba peue? Bajée lôn ho. Pakon ilôn hana iluweue? Pakon bajée nyoe kupakai ilôn? Seupré ho, kaso ho, ho ngon, ho peurumoh lôn. Adapun aneuk nyang gohlom kawen, hinan baru tathée mi. Mama, ayah, mak, nyan teumakot mi meutuwah ayah nyang luar biasa mi dalam alam barzakh. Soe nyang tahôi hana seuleusoe seuôt, baru teuingat hana soe laén, hana teumpat laén talakée tulông, maka geutanyoe akan memanggil Sang Khalik bak watée nyan. Allah, ya Allah, neubantu lôn ya Allah, kembalikan ya Allah saya ke alam dunia, berikan ya Allah kesempatan. Tapi tanyoe hana akan meuulang mi. Inilah gambaran kematian. Bék itanyoe lalée teuh bak tanikmati lumpoe, tapike na meugisa, meunyoe hana lé paki. Maka jangan sia-siakan kesempatan mi meutuwah ayah nyang berbahagia. Baru meucom bée tanoh, ho nyang tageue tanoh mi meutuwah. Nyoe hinoe baru tamoe-moe bak eu. Soe tahôi mi, maka ingatlah, ingatlah kematian mi meutuwah. Ureuëng nyang kayém ingat keu maté, geuduek geutafakur, berpikir bagaimana nantinya ketika di alam barzakh, bak soe talakée tulông, maka perlu perbekalan. Mandum peureulée beukal dan woe bak Allah Subhanahu wa Taala. Karena tantangan pertama yang akan dihadapi oleh mayit itulah alam barzakh. Yatba'ul mayit salasatun, neupeugah lé Nabi, nyang seutôt manyét lhée peukara, umi dan ayah. Nyang seutôt manyét tiga peukara. Nyang peurtama, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Keuluwarga, harta, dan amal. Ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Tiga peukara. Fayarji isnani, kata Nabi. Lheueh seutôt lhée boh peukara keudeh u alam barzakh, kembalinya dua peukara. Lheueh seutôt lhée, dua boh peukara woe. Peue teuma? Ahluhu wa maluhu. Harta dan keluarga akan kembali. Nyang kekal, wa yabqa wahidun. Yang kekal itu cuman satu. Wa yabqa amaluhu. Yang kekal cuman amalnya saja. Tok amal geutanyoe mi. Maka, uroe nyoe bék tasia-siakan keuseumpatan mi. Mantong banyak peuluang untuk kita meraih, memperoleh akan amal-amal kebajikan yang nantinya amal nyoe keuh yang menjadi teman setia kita di alam barzakh. Umi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, droeneuh selaku ureuëng inong mi, jaga ketaatan suami dalam rumah tangga. Bék neuhardik, bék neukeuluarkan kata-kata cacian dan hinaan. Leubeh-leubeh mi, geutanyoe memperingati hari kelahiran Nabi, mengenang bagaimana sikap Nabi dengan istri-istrinya. Hana pernah gasa mi. Inilah keuneuk cok contoh suri tauladan sebagaimana yang disebutkan dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Maka contoh suri tauladan yang baik itu ada pada diri Rasulullah. Mi meutuwah, takheun geutanyoe sempit rezeki dalam keluarga, tapi droeneuh beuharmonis dengan suami. Neukalon saboh kisah mi, yaitu Syekh Sibaweh. Syekh Sibaweh ka teulat neumeukawen mi. Tapi jareueng, meuah, jareueng bersama istri jareueng. Pakon? Karena Syekh Sibaweh uroe bak kitab, malam bak kitab, teungoh malam bak kitab, sehingga maka geutanyoe nyang jeuet keu peurumoh teungku beuh, meuah. Tanyoe nyang jeuet keu peurumoh pimpinan dayah, jeuet keu peurumoh mubalek, jeuet keu rumoh gurée-gurée seumeubeuet, nyoe beuluwah that até neuh, neumaklum keuadaan suami droeneuh hék dalam menyebarkan agama Allah, geumulang kitab untuk geujak peugah agama Allah, droeneuh beuneumaklum. Karena buet lakoe droeneuh adalah buet nyang paleng mulia dalam pandangan Allah. Walaupun kureueng watée keu droeneuh, beuridha droeneuh, bék desya lakoe neuh. Lakoe neuh geujak peugah agama, geujak peugah syariat Islam nyoe adalah nyoe geusambong peujuangan Nabi. Maka tanyoe ureueng inong beurayeuk keusabaran. Neukalon lagée keuhidupan Syekh Sibaweh. Syekh Sibaweh adalah seorang ilmu nahu yang luar biasa. Ahli nahu, ya. Sehingga Umi, kesibukan beliau dalam geukalon-kalon kitab memancing amarah seorang istri. Peurumoh nyang beungéh, beungéh. Saboh malam, teungoh lalée-lalée geumeurunoe kitab, geudong peurumoh bak pintoe. Lalée nyang kitab, pulik-pulik kitab inoe bu na. Nyoe tan soe pulik. Gadoh ngon kitab. Geujaweueb kok sopan. "Insya Allah, ureueng inong lôn, neubi watée keu lôn siat, lôn meuleuzat ngon kitab." Demikian ulama mi. Ulama dit meuah, ya. Dit geumeuleumak ngon peurumoh geuh, karena leumak that kitab. Maka lé ureueng inong Syekh Sibaweh nyoe, iteumé tamong Iblih. Ureueng inong mi, ateueh nama ka emosi, nyan raut wajah ureueng inong dikuasai lé syaitan. Nyang meunan pengakuan syaitan untuk jikompor, jipeuseuuem lakoe. Meunyoe lakoe han sép tameng, nyang keu rhot keu taleuek, nyang keu gara-gara nyoe tu. Nyoe, neukalon meuah, ya. Peurumoh Ustaz Abdul Somad, ya, dan peurumoh gurée-gurée nyang laén na cit. Ha, ék theun. Meuteuoh teuga pakat shopping, maka jih ureueng inong kok teupeungaruh ngon media sosial nyoe. Bak ngon-ngon, ipeugah lé ngon, "Ilôn bak lôn kuat beulanja ngon lakoe ku bunoe kujak ngon aneuk ku bak Suzuya na habéh péng 15 juta." Tanyoe gaji lakoe 500 ribée. Tiep sabe pu teuk, tawoe taseub teuk lakoe, cre nyang keu hana urusan. Hana peureulée gabong-gabong media sosial ta-upload uroe nyoe keugiatan, hana peureulée. Ka jeuet bagi ureueng, karena na peunyakét in nyoe. Peunyakét ainon, ainon, peunyakét mata, watée kalon keutajaman nyan keunong peunyakét. Makanya bék sigoe-goe na-upload foto keluarga di media sosial. Ya, bék teungku. Ikalon gob nyang ngieng kon mandum seunang, bukan semua akan menaburkan doa. Igob hana seunang, iri. Watée ikalon lé gob teungku. Oh, manggawat dah gob. Sabab iri nyan tikang barangkapat jih iduek, barangkapat jih iduek iri. Iri dengki nyan lam até nyan cukup hék bak tasut teungku meutuah. Bék ilée lam kalangan masyarakat biasa, lam kalangan ureueng meukupiah teungku, meunyoe lam tasawuf geupeugah kok hék tasut. Dengki. Hék that tasut, meunyoe ka iduek bak até teungku, nyoe kok hék tasut dengki teungku. Sabab ureueng phom. Jameun dilée na pernah keujadian teungku, jameun. Keunong yaitu keupada seorang gurée geutanyoe, Walid Tualang Cut, mungkin teuingat droeneuh. Nyang neuturi lé ureueng droeneuh Teungku Wahid. Teungku Wahid nyang pidato-pidato nyang dakwah nyan, teuingat nyoe kan? Jameun ka lheueh keunong bak gobnyan teungku. Nyan dengki duek bak até teungku. Sampai ihôi gobnyan ineuk sidang teungku. Gara-gara terpleset haba watée lam dakwah, ibeudôh teungku laén teungku. Pakon? Dengki. Sabab gobnyan full jadual teungku, jai jadual Teungku Wahid watée nyan. Hana seunang teungku laén. Pakon gobnyan mandum iundang jadual. Nyoe keuh banjar icari-cari kesalahan. Ijatuhkan beliau, ijatuhkan. Nyan dum dengki meunyoe iduek bak teungku. Sampai dudoe hana jadeh sidang teungku meutuah. Nyang ban, biôh hanjeuet salah meunyoe bak teungku nyang ipupék. Kok brat hayeue ka dengki bak teungku nyoe. Hati-hati dah. Maka ureuëng syèh nyang berbahagia, itamong Iblih. Itamong Iblih. Kheun bak syèh, bak peurumoh Syèh Sibaweh. Oh, nyoe kan. Ka tuntot hak kah bak lakoe ku. Beudôh ureuëng inong Syèh Sibaweh, mikheun teuh barang kapeue. Ka lalée ngon kitab, ni bék neumeukawen ngon lôn, jameun neumeukawen kitab mantong. Hebat that kitab ngon droeneuh, lôn hana soe pakoe lé, gadôh neupakoe kitab pulan puléh, Syèh Sibaweh hana soe sapeue. So, tiep-tiep beungoh suboh nyan geuba kitab dua boh geuh seumeubeuet. Bak meuseujid jih, bak meuseujid jiôh-jiôh di geuh seumeubeuet. Geucok keuseumpatan, teupeungaroh buet Iblih, inong Syèh Sibaweh. Icok ubena kitab Syèh Sibaweh iba keudeh u likot, geuh iplè minyeuk meuitot. Itot beungéh that keu kitab. Karena gara-gara kitab hana geupeureumeun lé gobnyan. Nyoe maka peringatan, ya, kepada peurumoh-peurumoh teungku, peurumoh pimpinan dayah, kalian itu harus banyak lebih sabar. Bagaimana perjuangan suami kalian? Nyoe ingat, bék sampai neucok tindakan nyang kon-kon urusan. Ha? Nyoe kegiatan lakoe droeneuh meurupa rahmat dari Allah, meurupa kebahagiaan droeneuh hai peurumoh-peurumoh mubalek, peurumoh teungku, peurumoh ustaz. Geubri rahmat lé Allah, bék ya neuh. Hana bék, hana meuteumé watée keu droeneuh, dek na rahmat laén geuplè lé Allah, geujaga keuluwarga droeneuh lé Allah. Ureuëng syiek lôn, abéh kitab Syèh Sibaweh geuteun, meusaboh hana tinggai. Watée geuwoe Syèh Sibaweh geukalon apui ubé raya, geupeutoe teungku, deuh geukalon karangan-karangan beliau ka abéh tutong teungku meutuah. Geusuet, geupéh-péh apui nyan, geututong jaroe-jaroe geuh, sambilan geukheun, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, ya Allah. Abéh iéleumé lôn, ya Allah, abéh iéleumé lôn." Neucok abéh tutong mandum teungku. Nyang na sisa trok ata bak jaroe geuh dua boh nyan. Geutamong teungku, peurumoh teungoh geuduek ateueh kursi, geukheun lé Syèh Sibaweh, "Mulai uroe nyoe gata lôn taleuek deungon hana jumlah taleuek teungku meutuah, abéh. Hanjeuet pakék peurumoh model meunoe, beungéh keu agama Allah." Wajar suami geutanyoe sibuk dengan ilmu pengetahuan agama, tapi bék mengundang kemarahan kita istri. Bagaimana sibuknya Rasulullah? Walau tetap geupeuluweueng watée keu peurumoh, tapi hana treb, nyan beuneumaklum. Meunyoe lagu-lagu niak syèh, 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 syèh nyoe beutreb-treb droeneuh, niak peugah nyoe kiban di gampông pulen, kiban ngon pa nyoe ngon pa jih. Nyan timbul keumarahan barô. Hana peureulée, nyang hana peureulée bék bahas. Peue nyang peureulée bahas, seuleusai masalah ka jeuet. Lakoe jak bak buet droe. Droeneuh pih pat bak dapu kok jai buet, seumeurah pat na, rab pingan kok jai mantong keugiatan laén. Hana peureulée teungku sabe puk sampai karu. Nyoe tolong dijaga. Umi yang meutuah, ayah yang berbahagia, ingatlah bahwa kehidupan akan berujung kepada kematian. Mudah-mudahan nantinya di penghujung kehidupan geutanyoe beumeuteumé ucap dua kalimah syahadah. Umi yang meutuah, tameulakée bak Allah, "Ya Allah, lagée nyoe meusapat kamoe bak malam nyoe, ya Allah, beulagée nyoe neupeusapat lagi kamoe singoh di yaumil qiyamah. Ya Allah, kamoe teubiet bak malam nyoe dikarenakan kecintaan kami kepada kekasih-Mu, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, neupeusaboh kamoe singoh, neupeusapat kamoe, ya Allah. Ya, neupeuturi kamoe, neupeutunyok kamoe bak Nabi, ya Allah, supaya neutueng kamoe lé Nabi, neubri syafaat Droeneuh nyan, neubri idhin, ya Allah, kepada kamoe bak malam nyoe beumeusapat dalam syurga Droeneuh bersama kekasih-Mu, Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Terima kasih ulôn tuan ucapkan kepada seluruh hadirin, mi dan ayah yang sudi neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan di setiap penyampaian Allah melimpahkan taufik, hikmah dan hidayah, juga manfaat terutama kepada ulôn tuan yang menyampaikan, kiranya adalah manfaat kepada seluruh hadirin yang mendengarkan. Ketika dalam penyampaian terdapat kekurangan, kejanggalan ataupun gasa narit ulôn tuan dalam penyampaian, kepada seluruh hadirin yang mendengarkan, lôn tuan lakée maah, beurayeuk that-that maah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.